Shifting focus, more breaking news coming in. Shocking comment by Congress leader on Arshad Madani and Al Falah. Sandeep Dixit says the BJP launched a campaign against a particular religion. He also says the BJP is targeting the educated intellectuals associated with that religion and that Muslims sometimes feel frustrated. Linking them to Al Falah is not correct, is what he said. ये जो सरकार आई है, इसने बहुत ही प्लान तरीके से, बहुत ही नियोजित तरीके से एक धर्म के खिलाफ और धर्म से जुड़े हुए पढ़े लिखे लोग हों, इंटेलेक्चुअल हों, उनके खिलाफ एक कैंपेन चलाया। इसमें कोई दो राय नहीं है। जैसे एक जमाने में शेड्यूल कास्ट या दलित वर्ग के लोगों के साथ सीधे सीधे गलत बर्ताव होता था, डिस्क्रिमिनेशन होता था, वो एक फीलिंग एक समाज में आने लगी। इस बात यहां तक तो जहां तक मदनी जी की बात है वो ठीक है और इसको हमें नहीं बहुत से लोग शेयर कर रहे हैं। अब उसको किसी कोई अल्फला से जोड़ देना, किसी से जोड़ देना, वो मुझे नहीं लगता कोई बहुत ठीक बात है, क्योंकि ये एक अलग सर्कमस्टांसिस में कोई ये बात सामने निकल कर आई है। My colleague Prashant joins us with more details. Prashant, take us to the latest in this shocking comment coming in from this Congress leader, justifying what was done in Delhi, and he in fact says that Muslims sometimes get frustrated. He's also said the BJP is targeting educated intellectuals of a particular community. Politics, seems to have begun on this issue. Not only Sandeep Dixit, only yesterday another Congress MP, Imran Masood, he also supported Arshad Madani's comment. But the BJP has hit out at the Congress party, saying that it is out of the vote bank politics because these parties are saying so. But this politics is only likely to, be heating up once the parliament session starts on December 1. So politics has begun on this issue. There is no doubt about this. Right, Prashant, thank you for joining us and bringing us those details.